Inilah rider-rider yang masuk ke kualifikasi 2 di MotoGP Malaysia 2025. Dan yang paling mengejutkan, 5 besarnya tidak ada Ducati. Nomor 1 Pedro Acosta ya. Dan yang mengagetkan, pabrikan Jepang masuk top 5 dari urutan 2, 3, 4, dan 5, yaitu pabrikan Yamaha dan Honda. Dan untuk Pecco, Mas Pecco terlempar ke urutan 12. Marco Bes juga ke urutan 15.